Og það er líka kannski ástæðan fyrir því að margir vilja halda áfram. Að þeir hafa einfaldlega ekki komið sínum málum áfram eftir að COVID kom til sögunar og vilja kannski til að geta halda áfram eftir mál sem þeir hafa. Ég hef ekki list, tekið pás. Enn er mörgum. Sérna bara, takk samt. Kílsen tapaði formannskjöri í stjórnarsflokknum sígum út í gærkvöld. Kílsen hefur verið formann flokksins frá 2014 en laut í lægra haldi fyrir Erik Jensen, 45 ára hagfræðingi, sem hefur setið á grænlandska þinginu í 2 ár. Jensen er einn af 6 þingmönnum sígum út sem lýstu vantraust á Kílsen í fyrra og kröfðust afsagnar hans. Kílsen sem enn formann landstjórnarinnar var spurður hvort kosningar væru á næsta leiti. Þetta var grænlenska. Bjóðafólk hér því á upplestur fyrir dyravarðar hjá RÚF á nokkrum skaldverkum sínum. Dyravarðurinn er þó heldur þekktari fyrir ritsmíðarnar, en þetta er enginn annar en Halldór Laxness. Allir upplestar Halldórs Kiljans Laxness sem tilur í safni RÚF hafa verið gerðir aðgengilegir almenningi í spilara RÚF. Nú og þann við sem sinn mun ég lesa hér í Ríkisútvarpinu úr sögu minni Brekkukots annál. Þessi og lestur úr fleiri bókum eru færðir.